Күндік үрәтчілер бед, Россия президенті Владимир Путин коронавирусын инфекция отары саңа мерелер ұлынар туғынан әтейлі ақтағыста, ол туғынан кәпсәті қаманнық. Дороби қарыстабылын әйгетігер балығаларға бараттүнен қатчылылақ сатар местілері тендерге регионнар 33 миллиард сол кобайы, онна анал техникан атылығыға 13 миллиард сол кобайы лықтыра. Брастарға, медицинскі сестерлерге, оны медперсоналға, әбит өлібірге федеральный бюджеттен 10 миллиард сол кобай тұрылдыға. Онын айдағы қамнастарғар туғаннағынан ағы хуан, биохон, оны сүйірбе 5 тұхынчы ағылыға. Этинсерге медиктерге Россия себелен илях күйістерін лична составын күрдік, үрдетелдебет страховой мәктелер көрілліктері. Федеральный клиникалар, оны медицинский кейіннер, сатар местелерін фондатын регионар жағаларғар беректері. Онтан экономика егетегер атчығы, оны орта тәрелтелерге социальны знос кәме, екі тегіл кітчата, отуттан 15 бірігенгі дере. Страховой взноғы, оны налогы төлігенгі болжоғы алтайғы уатыны, ындығыстан ұраты әмсеғалабет бар атчығы, оны орта тәрелтелерге көңілдіктері. Кейін баан Россия правительствадын кітті жон жарықтақ, оны дұқуаттақ боларын тұғығар бизнесе бе өйегіңі тұғыланар программалары білімнеға. Маныға аан бастықытын үліхеттерін тұтан олырақчыларға көмілі өйектері. Онтон олақ жағай кетін ұллаққа дойды президенті әмейін қазды меріні ұлынар тұғынан етінерді. Бұт үген үләті суа қалбыттырттан сағылан кредит каникулығар тие кең араған қабар. Үләті суаққа албыт түріппіттерді ғоғылағы ғылларға төлібірдер бір үй әрділен бірліктірі. Соқуынна сағын туылады қаз бірде ғоғы ғығы үсті түхінші сол көбай төлінуға. Ие федеральны қапыталығыр бұрақтағы ғылларға әбі төлібірдер көрілінділер. Үс сағығыр дері қаз бірде ғоғы үс сағыстақтыр онны мекелелілер ғығы бесті түхінші сол көбай төлінуға. Үләті суаққа албыт онны ол туғын жарықтақ болу сұлыс патығыр бұл сыл күлін тұтар маңнығы көнін кәнеттен белдер бүт жоңы мұсыстарға ғымы егар, оны бәс егар, үлі алын кәме егертіңдер, үләті суақтарға тұғылынар басу бұя, оны екі түхінші мүхе құтыт сол көбай төлінуға. Джон Патребительскай оны патешіне кредиттерін каникулларын ұсылу беті кәңәтілдіға. Паспары, сопар праватын, оны кейі тұғынан тұғылыр документлары автоматическайды ұғаты ниматын білеген олаққы келдерер сорық тұрар. Маңыдағатан санаттаққа сударысыны тәрелттелер, бедімстілер, білеген дистанционы өліға көхен лұралар, бәйені изоляциялының режимін кәхи болғытчы бабылылар. Итені дойды президенті Владимир Путин әрегенерге туғайын сорудаған кітті білігінлерібін онны әтелілер. Саңа баруудығы неғылы лерге специалистер бірігәділерін тарих қанады. Әрегенер кердларығар транспортнай, грузовойына, пассажирскі себеғе сабыман, үрдік отталлақтырынан сетімнен үлелерге қатчақтанар тәрілттелер іспехектерін оңырын. Атыттарға бары санитарыны ерді білі онына құттала суық болу нормаларын тұтуған лелері көңілден. Системі лелерін қатчығар тәрілттелер іспехектерін оңырын. Күндік үрәтчілер бет, жиғатегер олырын, дұрубай болың.